Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O tej godzinie Zbawiciel pragnienie cierpiał na krzyżu. Niech da chwalącym Go pieśnią pragnienie sprawiedliwości. Niech głodem prawdy ich przejmie i zaspokoi Go sobą, by grzech odrazę w nich budził, a cnota ich pociągała. Niech łaska Ducha Świętego proszących tak usposobi, by żądze ciała przygasły i duch oziębły zapłonął. Błagajmy Ojca i Syna i Ducha ich Najświętszego. Niech Bóg otacza nas pieczą, gdy w Trójcy Go wysławiamy. Amen. Nie chcę śmierci grzesznika, lecz aby się nawrócił i miał życie. W proch powalona jest moja dusza, Panie. Przywróć mi życie według Twego słowa. Wyjawiłem Ci moje drogi, a Tyś mnie wysłuchał. Naucz mnie swoich ustaw. Pozwól mi zrozumieć drogę Twych przykazań, abym rozważał Twoje cuda. Ze zgryzoty płacze moja dusza. Poddźwignij mnie, jak obiecałeś. Powstrzymaj mnie od drogi kłamstwa. Obdarz mnie łaską Twojego prawa. Wybrałem drogę prawdy, pragnąc Twych wyroków. Lgnę do Twoich napomnień. Nie daj mi okryć się wstydem. Pobiegnę drogą Twych przykazań, gdy szeroko otworzysz me serce. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Osądź mnie, Panie, sprawiedliwie, bo postępowałem nienagannie i nie wahałem się, pokładając nadzieję w Panu. Doświadcz mnie, Panie, wystaw mnie na próbę. Zbadaj me sumienie i serce, bo przed moimi oczyma łaskawość Twa stoi i postępuję w Twej prawdzie. Nie zasiadam z ludźmi fałszywymi, ani się nie spotykam z niegodziwcami. Nie cierpię zgromadzenia złoczyńców i nie przestaję z występnymi. Umywam moje ręce na znak niewinności i obchodzę Twój ołtarz, Panie, by głośno śpiewać o Twojej chwale i opowiadać o wszystkich Twych cudach. Miłuję, Panie, dom, w którym mieszkasz i miejsce, gdzie przebywa Twoja chwała. Nie zabieraj z grzesznymi mej duszy, a życia mojego z mężami krwawymi. W ich ręku zbrodnia, a ich prawica pełna jest przekupstwa. Ja zaś kroczę w mojej niewinności. Wyzwól mnie i zlituj się nade mną. Na równej drodze stoi moja stopa. Na zgromadzeniach błogosławię Pana. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Do Ciebie wołam, Panie, opoko moja, na głos mój nie bądź głuchy, abym wtedy, gdy będziesz milczał, nie stał się podobnych do wstępujących do grobu. Usłysz głos mojego błagania, gdy wołam do Ciebie i gdy wznoszę ręce do świętego przybytku Twego. Nie gub mnie z grzesznikami i z tymi, którzy nieprawość czynią, którzy rozmawiają o pokoju z bliźnimi, a w duszy żywią złe zamiary. Niech będzie Pan błogosławiony, bo usłyszał głos mego błagania. Pan moją mocą i tarczą, zaufało mu moje serce. Pomógł mi, więc moje serce się cieszy i moją pieśnią go sławię. Pan jest zbawczą mocą dla swego ludu, twierdzą zbawienia dla swego pomazańca.
ocal swój lud i błogosław swemu dziedzictwu. Bądź im pasterzem, weź ich w opiekę na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Nie chcę śmierci grzesznika, lecz aby się nawrócił i miał życie. On się obarczył naszym cierpieniem, on dźwigał nasze boleści, a myśmy go za skazańca uznali, chłostanego przez Boga i zdeptanego. Lecz on był przebity za nasze grzechy, zdruzgotany za nasze winy. Spadła nań chłosta zbawienna dla nas, a w jego ranach jest nasze zdrowie. Odwróć swe oblicze od moich grzechów i zmasz wszystkie moje przewinienia. Módlmy się. Wszechmogący i miłosierny Boże, odpuść nam nasze winy i wyzwól nas z więzów grzechu, w które popadliśmy wskutek naszej słabości. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki.